niedzielnej mszy ksiądz proboszcz postanowił ta ofiara pozbierać. Wziął koszyczek, no i łazi między tymi ludźmi i w końcu przyszedł do takiej jednej babki, którą widzi, że nerwowo sznupie tam po tej swojej taszce i szuka drobnych, ale patrzy się, a po wierzchu się tam przewalają same setki. W końcu wziął i się nachylił do niego pani, ale setka też może być. A ona go ale ja to mam na fryzjera. Pani, ale Matka Bosko, ona nie chodziła do fryzjera. No, ale Pan Jezus też nie jeździł Mercedesem. Pan młody po ślubie przyszedł do księdza ze swoją panną młodą, żeby zapłacić za ślub. A ta młoda pani była tako szpetna jak noc. Pan młody spoglądał na księdza. Ksiądz zna młodego pana. W końcu świeżo upieczony małżonek pyta się księdza, wielarzek jest winny za to szczęście. Niech pan zapłaci tela, na wiela se są wycynią. Pan młody wyciąga 50 złotych i dawał księdzu, a ksiądz jeszcze raz wejrzał na ta młoda pani i wydał mu reszta. Ksiądz proboszcz ogłosił, że na parafii chce rozprowadzić Biblię. Przez tydzień czasu żaden się niestety nie zgłosił, ale po tydniu czasu przyszedł jąkała. Jak ten go zejrzał, bo słuchaj, ja ci nie mogę żadnych Biblii dać, bo ci żaden u ciebie nic nie kupi, ale jakoś tam go uprosił. Dobra, dał mu pora Biblii. Po godzinie przyszedł jąkała, bo wszystkie Biblie sprzedał i przyłazi do tego księdza i mu go Rzeszku, dejcie mi następne Biblie. To tyś to sprzedał, się pytał. Czy twojże kto sprzedał? No tak, żeś to zrobił, ksiądz się pytał. Wiecie, księżeszku, przyłaża do kogoś do domu, dzwonia drzwi, jak tylko ktoś wyłazi, to się go pytą, kupujesz, czy ci to przeczytać? Jeden taki znany złodziej sporządniał, nawrócił się i poszedł do spowiedzi. Przyszedł tam, klęknął, no i zaczął się spowiadać, ale zerko przez to okienko z tymi kratkami patrzy się, a ten ksiądz mu taki fajny zegarek. Zaś w nim instynkt złodzieja obudził, ale przecież jest w spowiedzi, ale to było silniejsze i wziął i buchnął mu ten zegarek. Zaś sobie pomyślał, przecież ja tu przyszedł się wyspowiadać, sporządnieć, a ja tu przed chwilą coś gdzieś ukradł. Patrzy się na ten zegarek, taki fajny, ale oddał mu go. Księże, bo ja ukradł zegarek. A ksiądz go, jakżeś coś ukradł, to musisz oddać. No i dawał mu ten zegarek. A ksiądz go, ale nie, ale on go nie chce. To se go weź. Ksiądz wikary złowił złotorybka. Ryba się go pyta, puścisz mnie, puszczać, ale 3 życzenia. Ryba mu go hopie w obecnej dobie kryzysu i 2 życzenia i koniec. Dobra, niech będą 2. Jakie chcesz mieć pierwsze, się pyta. Wiesz, ryba, ja by chciał być taki fajny jak Belmondo albo Alain Delon. Ta sułtanna za rozściepać, łowić się z takie te ubrania z tych nowych butików i żeby się wszystkie działy za mną oglądały. Cyk! Ogląda się, richtig jest. A drugie życzenie, wiesz, ryba, jak ja już jest taki fajny, to ja by tak chciał nic nie robić, a mieć dużo pieniędzy. Cyk, nazot w sułtannie.